Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nabadlali abaphelelwe zii-contracts phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Ii-contracts zaba badlali zizawuphelelwa phaa ngoJuni baphulaphula iKaizer Chiefs ke ayike zingaphambili ke izobaxenta ukubana ke ii-contracts zabo zithini. Besike sayitsho ke le nto phaa kwividiyo izolo sathi ke iKaizer Chiefs ke ibekile into ethi ilinde into edibenise nomqeqeshi ukuze ikwazi uba ivele libala malunga nemicimbi ye-contracts. Abaqeqeshi babini aba ke baqeqesha iKaizer Chiefs, uKhazi kunye ke noBen Yosef, nabo umcimbi wabo contract awukacaci. iKaizer Chiefs ibikayibeka into ethi ke ilinde into yokubana babe bayenza yonke into ababacele yona emveni koko kulapho ke iKaizer Chiefs ke izothatha isigqibo, ngoba bonqina ukuthi sayina ukunikeza abadlali ii-contracts kanti kuzawufika umqeqeshi omtsha afike nolwakhulwano nezakhe izidingo. Bonqina ukunikeza abadlali ii-contracts kanti nabo abaqeqeshi bazawufika mhlawumbi bazawufuna ezabo izidingo. So bathi ke basalinde into edibenise nomqeqeshi ukuqala, emveni koko ke bacacise ke imicimbi ke yee-contracts uba ngubani ohambayo ngubani ongahambiyo. Apha ke kwabadlali ke bayavela amagama afana ke nelikaBruce Vuma, liyavela igama elifana likaDylan Solomons, ibe nguZitha Khwinika, ibe ngulo mfana kaGustin Sirino, ibe nguPule Moti, ebe nguSibongiseni Mthethwa. Abadlali ke lapha ke abaphelelwe zii-contracts phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Abo badlali abo ke ii-contracts zabo ziyaphelelwa phaa ngoJuni. iKaizer Chiefs ke ayike icacise into yokubana ke umcimbi wabo icinga ntoni na ngabo abo badlali baphelelwa zii-contracts. Enye into ke endirhalela ke ndiyiva phaa kuni nina nithi xa niqwalasela lo mcimbi ke waba badlali, nithi nina ngomphi na umdlali enicinga into yokubana nguyena yena kumele uba ke uyasinda ke lapha ke kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba kukho noZitha Khwinika umfana omdala, kubekho ke uBruce Vuma, kubekho ke uGustin Sirino, kubekho uPule Moti, Dylan Solomons, uSibongiseni Mthethwa. Ngomphi umdlali apha nicinga into yokubana nguyena kumele uyasinda ezembeni? Thina ke sawuthi uqwalasela ke uZitha Khwinika angeke ahambe, uzayinikeza i-contract. Unentlantla kuBruce Vuma, ngoba ke nyhani ke uKaizer Chiefs unentlantla, nguyena umntu kumele uba kuyakhululwa iKaizer Chiefs, but ke unentlantla umfana omdala, ingamnikeza i-contract iKaizer Chiefs. Ibe ngulo mfananyana ke wakwaPule Moti, ndiqinisekile naye bawuphela bamnikeza i-contract phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ibe nguDylan Solomons, angeke bavuma ahambe naye umfana omdala. Asazi ke lapha uGustin Sirino, uSibongiseni Mthethwa, asazi ke lapho kubo babini, because ke ii-midfielders zeKaizer Chiefs zininzi kagqitha besasikethini sebala. Kodwa kumthethwa naye mhlawumbi iKaizer Chiefs ke ingaphinde imnikeze ithuba lokubana aphinde aqhubeleke ke adlale phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.